Kopisanangan sodopon om salam keluarga Malaysia. Khabar ai Dusun do baino miampai kou doho Juliana Bangot. Kementerian Pemutanaman om Penginsadaan Sabah kiatag monuridong iso kilang pamansayan asil mantad layo id Tambunan do toun diti. Ilo montok manambah gatang tanom dilo dit potodon kumaa id Semenanjung id timpu diti montok momonsoi asil suai mantad layo. Kita mempunyai asas pasaran yang lebih kuat kalau dibandingkan dengan halia-halia di tempat yang lain. Oleh kerana halia ini boleh memberi impak ekonomi yang tinggi di Sabah, kita akan menggalakkan penanaman halia di seluruh Sabah, di daerah-daerah dan sebagainya. Dan kita akan gunakan pusat-pusat pengumpulan hasil yang ada sekarang. Noboros disio iti dit kopongod pinopotimpuun dit kaantakan kopohimaganan serbuk layo tokering Tambunan om boboroson karait kosonongon dot layo montok kolidasan di nakapanau id Kota Kinabalu. Noboros nogi disio dot sumusuhut diti karalanod papadagang palanon miampai'd lobi'd kosonong montok kopolobusan tagayo-gayo'd asil layo om insan-insan dot kapaharo'd kosiwatan karaja id nokoiyonon dilo. Suai ko ilo mogigion nga maan nogi uhupai maya'd pinsingilaan karait popoingkawas kopolobusan asil mantad layo moi'd lobi'd ogumu' mongingindapu om mogigion dit kiharo'd koonuan. Iso lori kontena kotumbayaan dot kisuang kawo manuk dit linisok mogoit mantad Poland tinahan id iso operasi unit pinotomod koupisan veteriner JPV totuong konihab. Lori dilo minogoit lobi 2000 kutak kawo manuk dit ingga tanda halal au minaya audit kolidasan veteriner suai ko kotumbayaan ginompi mitonggoi daging wogok dit linisok nogi mogoit. I monguhup Menteri Pemutanaman om Penginsadaan, Datuk James Ratib, i minomuruan dot operasi dilo pinopoilo dot luri dilo nokito mantad id dodopiton Sepanggar pogulu'd tinahan id koiyonon pomorunan id Kinarut, Papar. Mantad pemeriksaan, kawo manuk dilo wokon dit au nakaanu'd kasagaan mantad koupisan surupud veteriner Sabah. Operasi dilo nuhupan nogi'd Polis Diraja Malaysia, PDRM. Sasakayan dilo tinahan om koupisan surupud veteriner pinapatahak dot ruputan id Balai Polis Kota Kinabalu. Mantad dot operasi dilo, koupisan surupud veteriner JPV Sabah dot baino pinapakaraja'd tupisor unit pinotomod id wayaan sumuang dodopiton om pipiro't wayaan suai. Sinunudan nogi di Datuk James dot moniniaga dit kohompit dot kaparagatan dilo moi'd mokianu'd lisin dit poinggonop om katanud dit karalanod pongoludan JPV moi'd au ontokon dot laang undang-undang. Tulun ginuan angatan dot mampai id kimpin monoluod organ dit insan-insan kaanu manampasi niawa diolo dit sumakit id kakal magandad ponguhupan. Kopurimanan mogigion id pogun diti karait monoluod organ kakal osiriba. Hanya 25,000 untuk peringkat negeri, 5% daripada jumlah penerima organ. Jadi, itu merupakan satu angka yang paling kecil. Ya, harapan saya agar program ini bukan berhenti di sini saja, ya. Kita juga war-warkan bukan saja di peringkat ataupun di daerah-daerah, tapi juga di luar bandar, kawasan luar bandar. Memang masih rendah kesedaran. So, kita harapkan program ini akan meningkatkan kesedaran, khasnya di daerah Kota Marudu untuk mengikrar derma organ dan akan membantu kepada pesakit-pesakit yang memerlukan. Rinuba' iyolo' dit kopongod pinopohimagon dit minggu'd kopurimanan monoluod organ bahagian pogun Sabah id Kota Marudu. Gisom baino soginumu'd 515,533 no it nakaakun dot monoluod organ id pogun diti. Ginumu dilo adalan kokuri' montok momonu'd kogunoon. Sabagi'd poomitanan, tumanud nuludan dit magandad transplant kabansaan gisom dit ko-30 tulan ko-6 nakatalib, kiharo 10,261 tulun sumakit dit momoguno'd linsou-linsou. Mantad dilo, laang popoinggumu'd kempen kopurimanan montok monoluod organ nopo nga' tinggisaman dit kaanu'd popoinggumu' diyolo' dit mumang dot monoluod id pogun diti. Kakal karait kimpin monoluod organ. Iyolo' dit nakaakun dot monoluod organ dit nokosurat id Sabah gisom baino nopo nga' 25,000 tulun no. So, harapan kita, lebih ramai orang akan tampil berikrar sebagai penderma organ, dan yang penting sekali ialah sampaikan hasrat tersebut kepada ahli keluarga supaya apabila tiba masanya, mereka tahu yang kita mempunyai hasrat tersebut. First of thing, bangga sebab saya rasa keputusan yang saya buat ini bukan semua orang boleh buat. Apalagi dia diminta pada ketika dia meninggal, yang mana emosi salah satu dia punya cabaran. But ketika keputusan diambil ni, saya cuma berfikir tentang pahala dia. Saya harap di masa akan datang lebih ramai orang akan berikrar untuk derma organ bagi membantu semua pesakit yang memerlukan derma organ lah. Noboros dilo iti ontok dit pamaramayan Minggu Kopurimanan Monoluod Organ id Walai Pengubatan Queen Elizabeth Kota Kinabalu. Program kitema roitan monoluod organ montok koposion diti kihontolon popoingkawas kopurimanan tulun ginumuan karait kogunoon monoluod organ. Nakapanau nogi it kopohimaganan dit roitan Tree of Life sabaagi tandaan mononsorou diolo dit minonoluod organ om tisu id Sabah. Konvoi Kembara Merdeka Keluarga Malaysia bogian pogun Sabah dot baino nakawaya apat watas id zon Sandakan sumusuhut dit zon Tawau. Apat watas id zon Sandakan papaampai Sandakan, Kinabatangan, Beluran om Telupid. Tondu do iti komi mogigion no koiyonon dit norubaan. Ini adalah satu semangat yang baik, iaitu di mana kita sama-sama memulihkan semula semangat kecintaan kepada negara kita ini di sempena sambutan Bulan Merdeka. Jadi, dengan adanya Kembara Merdeka ini memulihkan semula semangat kita dan juga iltizam kita. Sekian lama kita tidak dapat menjalankan konvoi Bulan Kemerdekaan ini. So, hari ini kita di Telupid sangat bertuah kerana melihat konvoi ini dapat dilakukan semula. Jadi, ucapan saya syabas dan tahniah kepada semua peserta konvoi. Sudah tentu ia banyak memberikan manfaat khususnya pada Kinabatangan bila mana dia menjadi salah satu lokasi persinggahan dari segi menyemarakkan semangat sambutan Bulan Kemerdekaan dan patriotisme di daerah Kinabatangan ini. Mereka menyahut kehadiran Bulan Kemerdekaan ini dengan semangat cinta negara yang tinggi, menghargai pejuang-pejuang kemerdekaan dan juga menghargai nikmat kemerdekaan yang sudah dinikmati pada hari ini. Saya ingin menyeru semangat untuk masyarakat Sandakan ini kuat sekali. Memang dengan semangat yang tinggi yang disumbangkan oleh warga daerah Sandakan bersama program Jalur Gemilang ini sangat berjaya. Konvoi Kembara Merdeka Keluarga Malaysia Zon Sandakan rinamai miampai kaparagatan panahakan bendera, kopokitanan, kopolombusan sisindiron suai ko sasakayon di lumisan. Sabah kigu no monimban dit karalan no kopokitanan koubasanan om adat moi lobi nakagayat do tumombului mulong pia pinggulion mintong miampai popotindohoi kolumison dot koubasanan. Laang dilo okon nopo ko kaanu poposodia lobi ogumu kosiwatan karaja nga katamba kolumison koiyonon sandad id pogun diti. Di mana kita sedia maklum bahawa sebenarnya setiap tahun Tawau mempunyai festival kebudayaan internasional, ya, antarabangsa yang diadakan setiap pada bulan Mac, ya, bulan Mac. Jadi sudah tertangguh selama 3 tahun dan saya rasa ini adalah satu warming up kepada acara festival yang akan dianjurkan pada tahun hadapan. Noboros disio iti dit kopongod pinopohimagon di Tadau Etnik Bogian Koisan Rumpun Sosial Lundaya Tawau, Persolut id Tawau. I Datu Nizam, isio po nogi mobi mogigion apas, lumansan nogi mooi komulakan ngai baino minsingilo karait koubasanan tinaru sondiri om insan-insan dot popotindohoi dilo sabaagi tungkus adat dit agayo gatang. Minangatag nogi isio dot koubasanan om adat posunion om potongkopon momoguno'd aplikasi om teknologi do wagu montok poposili dilo lobi kagayat om osikap kotongkop. Wokon dot kaparagatan nopo nga it pialanan koubasanan, adat, boros tinaru, kakamot tunion don gulu-gulu, taakanon koubasanan om rasuk tinaru. Pongunsuban diti ka disio kopiongoi dit hontolon dot Sabah Maju Jaya di moningkanan kopiadangan mogigion norukutan tinaru dit kikohimboguyon. Universiti Malaysia Sabah, UMS, pinopohimagon dit asil tonsi manuk dit au jinoruman vaksin om antibiotik roitan dot ayam li. Ilo papampai ponimbanan potinduk dot manuk dilo dit rinuhangan dot tongkat ali dit lobi olidas om tonsi manuk dit lobi osonong. Inovasi dit nopomusarahan dit pensyarah totuo Fakulti Perhutanan Tropika UMS, Awang Ahmad Muhammad Yunus diti, poposilid manuk dogingon lobi olidas, okuri lunok, ogumu protein om tonsi dit osonong. So, apabila saya buat kajian, saya dapati bahawa di US, contohnya di Amerika Syarikat, dia orang banyak menggunakan tongkat ali. Jadi, bila saya membaca kajian berkaitan kebaikan tongkat ali ini, jadi kita pun cubalah pada ayam. Kalau sebenarnya ayam pedaging ni, kalau kita tengok di reban, di tempat penternakan, kebiasaannya dia macam duduk, makan, duduk, makan saja. Tapi dengan ayam tongkat ali ini, dia aktif. Ekstrak tongkat ali, ya, ekstrak tongkat ali ini adalah daripada kayu tongkat ali tersebut, kita menggunakan teknologi pemprosesan untuk menghasilkan ekstrak ni, maksudnya dalam bentuk liquid atau dalam bentuk cecair. Daripada cecair tersebut akan diformulasikan sama ada kepada bentuk minuman ataupun makanan, dan ini akan diberi makan kepada haiwan tersebut. Rinuba' iyolo'd magaganu'd kabar ontok dit kopohimaganan asil manuk premium ayam li UMS id Pinampang. UMS misokodung miampai'd iso' komponi Petro Gaya Sendirian Berhad montok papadagang tonsi'd manuk dilo'. Ponoriukan karait ayam li nokotimpuun di toun 2011 om nokoumbal dot nakamanang midal amas id Seoul International Invention Fair 2013. Tobpinai ko, ingkaa no kabar ai Dusun sodopon baino, kanou popokili Jalur Gemilang ontok timpu Tulan Kebangsaan diti montok poposindak sunduan Oupus Pogun, pounsikou mantad doho Juliana Bangot.